Dako baban mo na ko. Hello guys, good morning. Ayan, happy Sunday guys. Yan si Papi guys. Oh, inaantok pa guys. Nakanganga yung bunganga. Nakanganga ang bunganga sa akong anak ko. Say good morning anak. Papi! Say good morning. Oy, sige na please. Anak ko. Good morning. Say good morning. Di mo tanaw si Papi guys. Oy, say good morning. Di mo tanaw gid. Happy Sunday guys. Good morning. Ayan, mag-ehersisyo kami ni Papi guys ngayong umaga. So kahapon late po ang aming ehersisyo. So ngayon, maaga po kami mag-ehersisyo ngayon. So ayan si Papi guys, ayaw humarap ng kamera. Iwan ko po kung bakit. Ano nangyari sa iyo anak? Kiss mama. Mama. Mama, oy. Say good morning to your viewers. Hello guys, good morning guys. O dili magsayaw na di ay mi. Oy. Saya magsayaw na mi guys. O ingon si Papi guys. Usus buyagi kada kog baba ni mana. Tan tararan dadan. Tararan dadan. Dun dun dun. Dun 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 dun. Naka na. Nabuyok man. Nabuyok ang bata. Nabuyok si Pa. Kada ko babaan mo anak ko. Nabuyok ang bata. Nabuyok-buyok. Nabuyok si Papi. Nabuyok-buyok. Ang buyok na bata. Tung bata-bata. Tung bata-bata. Nabuyok si dan dan dan. Uhahay. Uhahay. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Uhahay, uhahay. Dan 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 dan. Dan dan dan. Uhahay. Uhahay. Uhahay, uhahay. Uhahay, uhahay. Uhahay, uhahay. Uhahay, uhahay. Uhahay, uhahay. Tuturu-du-du-dun. Dan. Buya anak ay. Okay. Dan. Du-du-du-du-dun. Dan dan dan. Asus kada ko baba. Dan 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 dan. Dan dan dan. Dan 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 dan. Da-da-da-da-din. Dan dan dan. Dan dan dan. Dan dan dan. Nabuyok. Dan. Satu anak. Nabuyok ang bata. Sakit ba ang bago mama? Niloko na mama sa tiba yan. Mabay na gubak. Hagoy. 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 Hagoy anak. Naluyas mama anak. Huwag ka naluya anak. Wala na singhot eh. Hello guys, good morning. Tapos na po kami nag-ehersisyo ni Papi girl. Love ko nina ko na kayo. Thank you for watching guys. Katugod pa si Papi guys. Love ko ning mama guys. Ay.